Ah, bodo amat ah. Lah. Wah, tega lu, Mis. Waduh. Lu ngapa tangan dong dipegangin sih tadi? Nah aja, Mis, biar ada obrolan gitu. Oh, ini ngomong-ngomong mau kemana? Biasa mau ke warung. Mau ngapain? Gua mau ke warung nih. Mau ngapain? Mau beli kecap. Biasa disuruh nyokap gua. Buat apaan? Semur jengkol. Buat semur jengkol. Wah, mantap itu. Mantap nih. Yaudah sini gue yang jalan. Lu mau jalan? Ya. Nih. Ini. Sekalian ya. Sama apaan? Sama rokok setengah. Setengah batang doang, buset, parah amat. Jangan salah kaprah. Emang apa? Bungkus. Astagfirullahaladzim, gua kan setengah batang. Ya udah sini gue yang jalan. Kecap goceng. Ya, terus rokok filter separoh. Kan di Bandung. Lu tunggu sini ya, ganteng ya. Oh, oke. Ya, siap. Boleh. Tunggu bareng. Oke, kalau ada apa-apa, Be. Ini duitnya cukup apa kurang? Duit enteng. Serah gua lah. Pakai. Sendal-sendal gua. Lu selalu dah. Suka gua. Iya. Yang aku tak tahu apa yang terjadi. Tenang aja. Ente mah enak, tenang aja dari tadi. Nah, lu jangan yang ngambon. Iya, Bang, iya. Makanya besok hati-hati kalau jalan. Iya, Bang, iya, Bang. Lu sih gara-garanya. Lu ngambon aja. Ayo, ayo. Kutu kurang. Hai. Masih jauh, Bang. Udah sampai, lu parkir sini aja. Bayar nggak parkir di sini? Kagak, lu tenang aja, udah. Oh, ya udah tuh. Bang, sendirian aja, Bang. Iya dong. Ya, nggak dikit aja pasangan lo. Ya, kita mah emang sendirian aja. Jomblo. Ini siapa ini? Ini biasa kardus. Kardus ya? Emang kayak kardus mukanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Ya. Ini ada tukang paket kesian Pak RT nih dari beduk subuh sampai sekarang. Nyari alamat belum pernah kelar. Aduh. Udah mau nyari alamat siapa ini? Ini nih, nggak ada nama rumahnya sih. Oh, nama atas nama Cemis ya? Iya. RT 5 RW 8 benar ini? Iya. Ya. Ini kita nggak tahu orang siapa tuh. Mis. Ada si Kumis di sini. Benar, Mas, Kumis ini Cemis Pak RT. Ini si Kumis kali ini. Benar si Kumis ini nggak salah. RT 5 RW 8 kan? Iya, cuma nggak ada nomor rumahnya tuh Pak RT tuh. Iya, Bener nggak tuh? Ya, udah nggak salah lagi ini mah si Mis, si Kumis ini mah. Tadi ada orang nih kayaknya. Lah itu orang itu pakai baju hitam tuh, pakai tudung. Oh, Cemis berarti si Kumis nih. Iya, nggak salah. Wah, plesetan namanya begini mah nih. Iya. Buset deh, kesian dia, tukang paket. Capek gua. Dari terang sampai gelap begini. Ya udah samperin sana lah. Oke deh, Pak RT. Aduh, awak lu belum mau hawat dong. Ini di sononya kita. Makan apaan? Baik, Pak RT. Di awak. Yuk. Ya, yaudah ya. Ya, makasih Pak RT. Yuk, sama. Ini paket beneran nih, Mis. Kesian nih dia nih. Dari pagi loh. Tuh sampai gelap begini dia. Emang udah gelap ini mah. Iya, ini paket lu nih begini. Coba saya lihat dia. Lihat dulu deh, malu deh. Ini bukan saya mah udah pernah Masa bukan abang ini? Ini masalahnya. Namanya Cemis ya, saya Kumis. Mungkin abang kali nama samaran. Ya benar. Ah, enggak pesen paket. Merasa mesen enggak? Enggak. Ini orang kasihan lo dari pagi muter-muter aja ini apa hitam begini. Begini aja dah, Bang. Emang Udah, udah hitam. udah begini aja. Udah nih abang yang pegang. Ya, udah abang pegang dah. Nah, sekarang gini aja. Saya mau pamit, saya mau pulang nih. Udah abang pegang. Buru-buru. Mau pulang lah saya. Udah kasihan sekarang daripada lu pusing-pusing. Dia biar enak kerjanya kelar, abang ini juga biar pulang ke rumah biar enak. Oh, berarti tinggal pegang aja. Lagi nih. Iya. Masih banyak. Hanya lagi satu lah. Jabak ya. Ya, ambil pegang. Ya, udah pegang aja Bang ya. Ya. Saya pulang nih. Ini mau mana Bang Bejo? Ya, Bejo mah mau nggak kemana-mana sih. Kesian dia nih. Iya, kasihan. Dari pagi, dari putih sampai gelap begini. Dari sononya suwe doang. Ya udah. Terima aja paket tuh, Mis. Kesian dia dari pagi. Siapa tahu ini dompet dari pacar lu. Iya. Iya. Kesian Udah ya Bang ya, udah. Bang pegang ya. Saya mau cabut dulu nih. Cabut. Maksud saya mau pulang, Bang. Ya udah pulang sana jauh-jauh lah. Ribet pulang nggak ngapelin gua nih. Ini mau kemana nih? Gila lu. Ngapelin begituan. Ngapelin bungkusan aja, Bang. Gua capek boro-boro nih. Ya udah pulang lah. Ya udah sana lah. Ini lu kok balik mundur dah, sana sempit. Mundur. Iya. Di mana-mana ke depan, Bang. Masa iya mundur? Tahu ini lagi ada-ada aja. Dia udah gendut, motornya gede lagi. Bener. Jadi mundur. Oh iya dah ya. Dasar pentil odong-odong. Suwe. Kesian itu Mis, dari pagi dia. Dari pagi itu. Sampai gelap gitu ya. Tadi dia Putih lu dulu. Itu orang itu. Bukan, panci. Format. Orang isi gue. Wah, dia lagi. Kamu kok lewat, Bang? Ayo. Lu. Gue lihat lu kemarin ngeselin gua lu. Ayo lu. Kena sekarang di sini lu. Hah? Mau kemana lu? Bang, itu cewek-cewek, Bang. Emang enak. Gue. Waduh. Ada telepon lagi, siapa nih lagi ya? Ya halo Bang. Iya ya. Betul Pak. Iya emang kenapa Pak? Kok paketnya belum nyampe-nyampe ya? Lah. Udah malam begini. Lah bukannya tadi udah saya udah ada yang nerima Pak? Siapa yang terima? Dari tadi saya nungguin, nggak ada datang juga. Kamu salah antar kali. Waduh, gimana Pak? Udah tadi udah terima sih Pak itu paket. Wah, saya nggak mau tahu ya, nanti saya bilang ke kantor ya nanti ya. Oh ya siapa Pak? Siapa? Siap Pak. Siapa? Siap. Oke, saya tunggu. Oke Pak, terima kasih Pak. Yuk, Assalamualaikum. Aduh, udah paketan salah keantar dari kampung orang lagi. Ya udahlah, mau nggak mau ini mah dah antar lagi. Pusing dah. Ribet nih emang. Aduh, amat bang. Motor gua. Terus. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu lagi ganggu gua aja malam-malam lagi pengen enak juga. Ih. Ngapain? Gini Bang, tadi yang itu saya antar pakai bang kesalahan Bang. Lu mah salah kenapanya? Salah orang. Salah orang apa salah alamat? Salah orang. Lah emang bisa begitu, kenapa emang? Tahu saya juga bingung Bang. Makanya kalau ada apa-apa dicek dulu, jangan sembrono. Lu mah ganggu gua aja, ganggu orang-orang dari tadi bolak-balik, kumis sudah baplang begitu. Ya mau gimana Bang, udah kerjaan saya Bang. Gimana sih? Besok jangan begitu lagi, kerja yang benar. Abang imut. Masa sih? Lu terus mau nyari apaan lagi ke sini? Mau minta paketnya Bang. Ntar dulu, ntar gue tanya dulu ke temen gue ya, yang tadi yang lu terima. Alright. Oke. Yuk. Miss, om bari-bari om. Miss, om Miss. Jauh. Kenapa sih? Lu Pan, dari mana? Tahu-tahu ada di situ aja lu. Habis makan apaan? Mulai besar. Oh, dicari. Ente kan tadi kan saya bilang saya kagak mesen. Nah, lu Gak mesen apaan? Kagak mesen paketnya kan. Lah, itu- Akhirnya saya buka nih saya pakai. Lah Jangan itu atas nama siapa? Atas nama Cemis kan Lah, nama iya. saya. Aduh, berarti bukan kesalahan saya ya. Pusing gua dengernya lah. Ini yang bener yang mana? Kalau kayak gini, waduh. Aduh, gimana ya saya mau ngomong Terus apa ini lagi? gimana biar enaknya paketnya mau diambil lagi atau gimana? Ya kalau diambil udah disobek begitu mau gimana Bang? Harus mana Bang harusnya? Nah, Lah no, di tong sampah kalau mau, ntar gua ambilin lagi. Buset. Kalau udah robek. Nah. Bro, Woi. sore gua kemarin pakai sendal nggak? Buku. Kayaknya kagak pakai sendal sih, saya lihat tadi. Iya. Iya. Dah, lu lagi. Lu mau kemana urusan? Belum Bang, gua tadi telepon orangnya. Lu makanya kerja yang bener lu, di muka begitu kerja nggak bener lagi lu. Tahu. Ya mau gimana Bang? Kerjaan kita kayak gitu kok. Wah nih kayak begini nih, di muka berantakan kerja nggak bener nih. Wah, kemarin Bang. Lu dipecat jadi miskin taruh bos lu. Iya, benar-benar. Ya mau gimana Bang? Anak bini saya gimana Bang? Waduh. Ini urusan lu, bukan urusan gua. Cocok. Iya nggak? Lu ngapain lagi kemari? Buset bang, pelan-pelan. Tahu. Kemari-kemari. Ini tadi saya ada telepon. Ini orang dari siang nih ngacoin bener nih. Iya. Gue lagi nyapu di rumah ada dia. Ribet ya. Buset, udah gua anterin pakai salah aja orangnya. Gua yang butuh. Geblek lah. Oh. Buset, ini kok pada nyemprot ke gua semua ya? Jadi masalah Apa lu. ini? Ada apa nih? Biasa nih ada orang ini nih. Terus siapa yang ngalangin aja mau masuk? Ini orang paket. Orang paket nih. Ada bener ini dari pagi. Coba lu tanya. Gua nih jadi gua yang kena sasaran ya. Lurusin Waduh, itu, Bang. gimana nih ya? Udah gua ditelepon sama orangnya lagi. Paket atas nama siapa nih? Paket atas nama siapa? Kemis bang. Coba lu tanya. Gantiin paket yang bener. Bukan gue cing, dia cing, uang paketnya. Udah, lu apain kayak nih? Nih. Udah lu yang ngurusin coba. Ya, gila. Ini tukang paketnya. Ini nggak ada yang bener ya? Makanya dia nih. Dia cuma makan berak doang nih manusia, makanya kayak nggak bener kerjanya. Sama malu nih. Parah Gimana nih nih. ceritanya nih? Paketnya gimana? Paketnya ada loh bang. Ini sama dia nih. Gua dicari nih paketnya nih mau. Paket mah ada nih sama kita. Kan sama dia. Ini yang salah nganterin mah ini dia. Ya gue nanya PRT, kata PRT cemis-cemis si kumis. Eh dia maksa-maksa lagi, ngasih ke dia aja. Oh begitu. Tadi kan dia nih mau buru-buru kelar kerjanya. Terus pagi mana ini? Tenang, tenang, bareng mah ada. Nih saya pakai jam. Kayaknya di air ini jam. Gimana tuh? Mana sih lu? Dipakai lu. Aduh, gua kalau begini mah aduh. Itu dia ngapain bang? Gua nganterin uang paket cing. Uang paket dari siang tuh ke rumah gua. Gua lagi bersih rumah gua ya. Dia datang. Gua kan mah cemis-cemis ya dia. Orang gua nanya RT sih. RT disamperin ke dia. Cemis katanya. Terus paketnya ada? Ada, tenang aja, tenang, tenang ya. Saya ambil dulu nih ya. Ambil. Soalnya tadi udah saya sobek, saya cari dulu ya. Saya udah lu ambil itunya, kardusnya, Apa? coba tempatnya. Ya Gua pengen udah, tahu. tunggu sini jangan pada ribut dulu ya. Iya, udah, cepetan. Iya. Nih. Gara-gara Uang paket, paket nih. Pakai salah alamat nih. Lu lihat aja tuh mukanya kayak ramalan cuaca nggak jelas. Buset. Beginilah kalau lahirnya di baskom. Serba gede. Oke, ada kan itu. Ah, Masih boleh, boleh, ada. namanya. Oke, namanya tuh Cemis. Begini men. Power bank sama jalan. Bener ini mah. Ini bener nih tuh, cemis. Ini mah Punya bener paman nih gua lah. ini. Isinya power bank. Nih. Isinya power bank sama jam nih. Iya bener pesenannya. Harusnya kalau bukan itu jangan diterima. Kan saya udah bilang, Bang. Ini saya bukan rumahnya. Terus dia maksa. Iya maksa. Gimana? Tanya teman saya nih, coba nih tadi saya sama dia. Emang bener bang, dia datang nih sama bang ini, nanyain ke rumah saya, ambil aja, terus paketnya yang stres mah, maksa-maksa aja. Bukan paketnya nih yang salah nih. Iya. Iya, pakai salah kirim tuh kayaknya tuh salah alamat dia. Iya. Nih. Hah? Paketnya itu.